Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününde yapacaq namazlarımıznı, ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul, maqbul etsin inşallah. Bugünki vaazımıznıñ ve hutbemizniñ mevzusı tefekkür olacaq. Tefekkür sözü arapça bir sözdür, bizim tilimizde de bar. Fikir sözünen aynı tamırdan kele. Fikir etmek, tüşünmek manasındadır. Tefekkür ne demek? Çoq tüşünmek, teren-teren tüşünmek ve ibret almaq demek. Bir şey aqqında tüşünip, ondan bir ders çıqarmaq manasında. Ve böyle çoq tüşüngen kimselerge arapça ve qırımtatarca mütefekkir dep aytalar. Mütefekkir, rusçadan mıslitel deyler. Yani çoq tüşüngen, er şeyni añlamağa tırışqan bir kimsege. Amma bu tüşünmek protsessine de tefekkür dep aytıla. İşte onıñ aqqında dinimizniñ teren-teren tüşünmek, ibret çıqarmaq meselesine nasıl emiyet bergeni aqqında bir qaç söz aytmağa isteymiz. Eñ evelâ bunı qayd etmek kerekmiz, Yüce Rabbimiz bu qabiliyetni, tüşünmek ve añlamaq qabiliyetini üç yaratqan kimselerge bergen. Biz bilgen kimselerden, bilgen yaratqanlarından üç yaratıqqa Allahu Teala böyle vasıfnı, qabiliyetni berdi, tüşünmek ve ibret çıqarmaq, aqıl berdi yani. Bular insanlar, bular cinler ve bular meleklerdir. Yani insanlar da, cinler de, melekler de tüşüne, ibret çıqara, añlay, bu qabiliyetke saipler yani. Bu, bulardan meleklerni biz eger çıqarsaq, çünki melekler, biz bilemiz ki, Allahnıñ sadıq qulları, Allah ne aytsa, onı yerine ketireler. İnsanlar ve cinler ise, olarğa Allahu Teala em de saylamaq qabiliyetini berdi. Yani, insanlar ve cinler saylap olalar, nasıl neni yapacaqlar. Yani, Allah, meselâ, bir şeyni emir ettimi, bunı yapıñız. Ve insanlar da, cinler de isteseler, Allahnıñ doğru yolunda olurlar, isteseler, o yoldan tayarlar. Yani, yapmazlar ve eki ya da bir qaç saylanacaq şeyden bir de birisini saylamağa aqları bar, qabiliyetleri bar. Allahu Teala böyle yarattı, yani. İşte, aytqanımız kibi, insanda aqıl bar. Bu aqılnı bir insan eger qullansa, aqılnı qullanğanda o tüşünip aqılını qullana ve tüşüngende de insan hata yapması mümkün. Çünki er bir insan, biz bilemiz, sıñırlı varlıqtır. Yani er şeyge küçü yetken, sıñırı olmağan, hududları olmağan ancaq Allahtır. Ondan ğayrı er kes belli bir sıñırları bar. Meselâ, melekler daa da küçlü, olar çoq şeyler yapa bile, işte dağlarnı tireler ya da dağlarnı yoq eteler, işte çoq-çoq şeyler yapmaları mümkün, amma olarnıñ da küçleriniñ bir sıñırı bar. İnsan ise meleklerge baqqanda ve atta cinlerge baqqanda küçü daa da sıñırlı, daa da küçü az. Ve aqıl tarafından da bu böyledir. Yani insan öz aqılınen er şeyni tüşünip çıqarması mümkün degil. İnsan er şeyni bilmesi mümkün degil. Çünki belli bir sıñırı bar. Beri bir, belli bir acmı, obyomı bar, o obyomdan ziyadesini yapamaz insan. Ve böyle olğanı içün, sıñırları olğanı içün insan bir de bir şey bilmegende ya da bilip turıp bir hata yapması mümkündir, elbet. Ve insan doğrunı tapmağa tırışsa da, aqılı sıñırlı olğanı içün ve er şeyni tüşünip alması mümkün degil olğanı içün, insan hata etmesi mümkün öz aqılını çalıştırğanda. Ve oña köre de biz bilemiz, meselâ, insanlıq tarihında eñ aqıllı adamlar kimler sayıla, peyğamberlerni endi saymasaq, çünki biz bilemiz, musulmanlar olaraq, eñ aqıllı, eñ böyle Allahu Teala tarafından azırlanğan güzel insanlar, bular peyğamberlerdir. Peyğamberlerden ğayrı başqa insanlarnı aytsa, alsaq, körermiz ki, türlü-türlü alimler çıqar, türlü-türlü felsefeciler çıqar, Aristotelden başlap künümizge qadar ne qadar böyle ilim adamı bar edi, amma olar dinge tayanmağanı vaqıt öz aqıllarını yüretkeni içün ve insannıñ aqılı sıñırlı olğanı içün, hata yapması mümkün olğanı içün olar bazı şeylerde yañlışqanlar, çünki dinniñ temelinden ayırılğan ediler. Ve oña köre de bizim dinimizde. Böyle bir klassifikatsiya bar, bilgi manasında. Yani bir de bir şeyni bilmek manasında Allahu Teala tarafından yollanılğan, yaqin olğan, yani kesen-kes olğan bilgi bar. O da nasıl bilgi? Yani bizim dinimizge köre, mına İslâm dinine köre, Quran-ı Kerimdeki er bir ayet, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytqan sözleri, olar episi kesen-kes olğan bilgilerdir. Ne içün? Çünki Allahtan kelgen ve anda, yani böyle şübe ihtimalı yoqtır, eger Quran-ı Kerim ayetleri ve Peyğamberimizden kelgen böyle sahih, mutevatir hadisler olsa. Amma insannıñ ne qadar öz tecribesinen, bir şeylerge tayanıp, aqılınen bir şeyler eger tapsa, bu böyledir, bir qanun tapsa, meselâ, fizikadan, himiyadan ve saireden, o doğru olması mümkün, yañlış olması mümkün. Yuz yıldan soñra ya da 50 yıldan soñra başqa bir alim çıqar, aytar, yoq, o alim yañlış yapqan edi, asılında mına böyledir. Biraz pogreşnost bar edi anda, mına busı doğru, dep aytar. Daa yuz yıldan soñra belki daa başqası çıqar, aytar, mına bu yañlış edi, bu böyledir, dep aytar. Ve oña köre, dedi, biz aytamız, dinimiz boyunca, Kesen-kes Allah yollağan bilgi bar, vahiy yolunen kelgen, peyğamberlerge kelgen bilgi, bu Quran-ı Kerim ve Peyğamberimizniñ sözleri. Bir de şübe ihtimalı olğan bilgiler bar, alimler tarafından berilgen. Ve oña köre de, dinimizge köre, tamamen aqılğa tayanmaq doğru degildir. İnsan dünyanı añlamaq içün, elbette, Allahtan kelgen bu vahiy olğan bilgilerge tayanmaq kerek. Amma kene de Aqılımız, aqılımıznı çalıştırğanda, tüşüngende, Quran-ı Kerimge, Peyğamberimizniñ hadislerine esaslanıp tüşünmek kerekmiz, aqıl yürsetmek, fikir yürsetmek kerekmiz. Amma Quran-ı Kerimniñ özüni, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ hadislerini añlamaq içün de aqıl kerek. Çünki biz bilemiz, Qurannıñ özünde aytıla, Quran-ı Kerimden, Quran-ı Kerimniñ asıl, esas ayetleri, Ayetlerniñ çoqusı açıq-aydın ayetlerdir. Amma Quran-ı Kerimniñ bazı ayetleri manası qapalı olğan, onı ancaq alim kimseler ögrenmesi mümkün. Bir-birinen qıyaslap, ayetlerni, hadislerni bir-biriniñ yanına böyle baqıp, ancaq o vaqıt añlamaq mümkündür. İşte bunıñ içün de Biz aqılımıznı yürsetip, tüşünip, tefekkür etip, dinimizniñ nasıl olğanını añlamaq kerekmiz. Ve mında müim bir husus, elbette, Quran-ı Kerim dinimizniñ esas temelidir, Allahnıñ sözüdir. Amma Quran-ı Kerimni açıqlağan eki büyük temelimiz, bu Peyğamberimizniñ sünneti, Peyğamberimizniñ aytqan sözleri, yapqanlarıdır. Ayşe anamız aytqan edi, Tiri Qurannı körmege isteseñiz, Peyğamberge baqıñız, degen edi. Peyğamberimiz Qurannıñ nasıl yaşamaq kerek olğanını bizge kösterdi. Oña köre iç bir vaqıt biz hadislerni, Peyğamberimizniñ aytqanlarını uzaqqa taşlamaymız. Er vaqıt Qurannen beraber ketmekte. Zaten Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem bizge bunı er daim beraber añıp aytqan edi. İşte, Dinimizni añlamaq içün de aqıl yürsetmek kerekmiz. Dünyada olıp keçkenlerni añlamaq içün aqıl yürsetmek kerekmiz. Ve buna köre de bizim dinimiz, İslâm dini, er bir musulmannı, er bir insannı etrafta, etrafqa bir ibret nazarınen baqıp, Misal almaq, ibret almaq, tüşünmek çağrısınen bulunmaqta. Yani tüşüñiz dep bizge ayta, misaller ketire bunıñ içün Quran-ı Kerim. Ve çoq misaller bar, elbet, bir ayet-i kerime ketirip, inşallah, keçeyik. Baqara suresiniñ 164-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İnne fi halqis semavati vel ard, iç şübesiz, köklerniñ ve yerniñ yaratılışında, ve ihtilafil leyli ven nehar, ve geceniñ ve kündüzniñ ihtilafında, yani geceniñ ve kündüzniñ bir-biriniñ peşinden kelmesinde, vel fulkilleti tecri fil bahri bima yenfa'un nas, Ve insanlarğa fayda bergen şeylernen yüklü olğan gemilerniñ deñizde yaldamasında, Ve ma enzelallahu mine's-semai min ma'in fe ahya bihil arda ba'de mevtiha, ve Allahu Tealânıñ kökten suv endirmesinde ve bu suvnen yerde olğan ölü olğan şeylerni tiriltmesinde. Ve bassa fiha min kulli dabba, ve yer üstünde türlü-türlü canlılarnı yollamasında, canlılarnı er tarafqa yollamasında, ve tasrifir riyah ve's-sahabil musahhari beyne's-semai ve'l-ard, ruzgârlarnıñ yollamasında, Allahnıñ emri emrin emrinde bağlı olğan bulutlarnı ketirgen yellerni yollamasında, Kök, kökler ve yer arasında bu bulutlarnıñ köçmesinde, le-âyâtin li-qavmi ya'qilûn, aqılını çalıştırğan kimseler içün büyük ayetler bar, dey Allahu Teala. Yani Allahu Teala bir sıra tabiat adiselerini ketire bizge, köklerniñ yaratılması, yerniñ yaratılması, gece-kündüz peş-peşine kelmesi, deñizde insanlarğa fayda ketirgen gemilerniñ yaldaması, İşte, qatnaması anda-mında, türlü-türlü limanlardan bir limandan başqa limanğa. Allahu Tealânıñ yellerini yollaması, bu yellerniñ bizge bulutlarnı ketirmesi, bulutlardan yağmur yağması ve bu yağmur yağmasından ölü dayın olğan ösümliklerniñ bir şey olmağan yerde, sahrada, Qumluqta atta bile otlarnıñ çıqması, ayvanlarnıñ olarnı meyvalarını aşamaq içün yürmesinde ve bunıñ kibi bir çoq başqa şeylerde Allahnıñ bar oluvını köstergen alâmetler bar ve bütün bular, bu alâmetler aqıl çalıştırğan kimseler içün dep buyura. Aqıl çalıştırmaq ise bu tefekkür, tüşünmek demektir. Teren tüşüngen kimseler içün, Quran-ı Kerimde buyurılğanı kibi, çoq-çoq alâmetler bar Allahnıñ bar ve bir olmasına. Devamında, elbette, biz aytmaq kerekmiz, bu alâmetler bar, Allahnıñ bar olğanını, bir olğanını köstergen, amma olarnı körmek kerek. Er bir insan bunı köralmay. Körmek içün de yürekte iman olmaq kerek. İmanıñ olması içün de Allahu Teala insanlarnıñ iman, imanğa yüreklerini açması kerek. Bir de bir insannıñ yüregi imanğa açıq olmasa, ne qadar mücize kösterseñ köster, iman etalmaz. Atta biz bilemiz ki, aslında bizim bedenimiz, bu etraftaki insanlar, mücize, episi birer mücizedir. Amma er bir insan bunıñ aqqında tüşünmey, alışa çünki bu şeylerge. Amma, işte, eger de bir de bir insan böyle teren tüşünip bir baqsa, bularnıñ episini birer mücize olğanını elbette ki ve elbette añlar. Ve atta Peyğamberimiz vaqtında Peyğamberimiz insanlar ögünde aynı eki yerge parçalap birleştirgen edi. Onı körgen insanlar yürekleri imanğa açıq olmağanı içün, sen bizim közümizni qamaştırdıñ, bizge illüziya kösterdiñ, fokus yaptıñ, dep aytqanlar Peyğamberimizge. Yani o qadar insannıñ yüregi müürli olsa, bunı körip olamay. Amma bir de bir insan, Allah onıñ yüregini açsa, bularnıñ episini körer. İşte, İman etken bir kimse, ibret nazarınen baqsa, Allahu Taalânı bir kimse körip olmaz bu dünyada. Biz bilemiz, ahirette o olacaq, cennette inşallah. Nasıl olacağını biz bilmeymiz. Bu dünyada bir kimse Allahnı körip olmaz. Amma Yüce Rabbimizniñ bar olğanını er kes añlaması mümkün. Çünki Allahu Taalâ yaratqanlarınen bellidir bu dünyada. Yani özüniñ izleri er yerde. Allahnıñ izi Er yerde, çünki er şeyni Allahu Teala yarattı. İşte, buna bir misal olaraq, elbet, daa bir ayet-i kerime ketirmek mümkün. Ğaşiye suresinde Yüce Rabbimiz on yedi, yigirminci ayet-i kerimelerde böyle buyura, Estaizu billah, Efelâ yanzurûne ilâl ibili keyfe huliqat. Olar bir devege baqmaylarmı, nasıl yaratıldı? Ve ilâs-semâi keyfe rufi'at, ve kökke baqmaylarmı, kök nasıl yükseltildi? Ve ilâl-cibâli keyfe nusibat, ve dağlarğa baqmaylarmı, olar sap-sağlam böyle bir qazıqlar dayın urulğan, yerleştirilgen? Ve ilâl-ardı keyfe sutihat, ve yerge baqmaylarmı, nasıl yer böyle insanlar içün, ayvanlar içün böyle yayıldı? Bunıñ kibi çoq ayetler bar Quran-ı Kerimde ve Quran-ı Kerim, Alla bizge Öz Sözünde bizge, bizni çağıra tüşünmege, etrafta olğan er şey aqqında tüşünmege. Er bir yaratıqnıñ yaratılışında ikmetler bardır, elbet. Asılında, er bir insanda tüşünmek qabiliyeti bar Allahu Teala tarafından ve er bir insanda meraq bar. Bularnı ögrenmege, Bularnı ögrenmek içün sual bermege, bular fitridir, insannıñ mayasında bar. Allahu Teala insannı öyle yarattı ki, insan er şeyni ögrenmege istey, çünki insannıñ ebediy ruhu bar içinde, Allahnı tanığan. Ve o er vaqıt insannı tırıştıra, sora, ögren, nasıl etrafta şeyler bar ve saire. Ve er bir insan, insanda bu bar, biz köremiz, daa çoq bu balalarda bar. Balalar kiçkene olğanda, tili çıqqanda aman soramağa başlay, ana ya da baba, ya bu nasıl, ya bu ne içün böyle ola ve saire, çoq sual bere. Çünki bala içün er şey mücize. Allahu Teala yaratqanı dayın mücizedir. Amma büyükler, biz endi öskenden soñ, biz, bizler içün bir adiy olıp qala. Etrafta er şey mücize olğanını biz bilemiz, amma er daim böyle onen iş körgenimiz içün, er daim bu dünyağa baqqanımız içün, özümizge baqqanımız içün, başqa insanlarğa baqqanımız içün bizge adiy kele. Normal bir şeyler ve artıq pek tüşünmeymiz bunıñ aqqında. Amma eger bir terenden tüşünsek, körermiz ki, eñ sade şey bizni Allahqa alıp barması mümkündir, elbet. Er şey mücizedir ve eñ başta İnsannıñ özü de bir mücizedir. Er taraftan, em ruhu tarafından, em bedeni tarafından, psihologiyası tarafından ve saire. Bu mücizelerni yaratmağa qadir olğan sadece Yüce Rabbimiz Allahu Taalâdır. Ancaq Allah yarata, bizler yaratmaymız, biz sadece icat etemiz, yani Allahu Taalâ yaratqanlarnı tapamız. Allahu Taalâ yaratqan qanunlarnı tapamız, icat etemiz, yaratmaymız. Qalğan episi, şu cümleden insanlar, acizdir. İşte, Yüce Rabbimizniñ bu köstergenlerini er bir, er daim tüşünmek kerekmiz. Tefekkür, ancaq Allahnıñ bir olğanını tüşünmek degil, asıl da ömürimiz boyunca olğan er şey aqqında tüşünmek demektir. Terenden-terenden tüşünmek. Bir de musulman, bir de bir musulman özü aqqında tüşünir. Men, meselâ, kün boyunca böyle-böyle işler yaptım. Qaysını doğru yaptım, qaysını yañlış yaptım? Yañlış yapqanlarım barmı? Bir kimseni ıncıttımmı men? Meselâ, mına bu areketimni böylece yapsam daa yahşı olmaz edimi? İnsan tüşünmek kerek. İşi aqqında tüşünmek kerek. Meselâ, bir insan çalışa, Nasıl işi olsa olsun, rızqını qazanmaq içün. Yani bu işimni men dinimizge köre doğru yaptımmı, alıp satqanda doğru çektimmi, doğru berdimmi, faiz aşadım, aşamadım, dinimizge köre haram ve elâlnı közettimmi, yoqmı, bunıñ aqqında tüşünmek kerek. Qoranta munasebetlerinde ya da başqa insanlarnen munasebetlerde bir insan tüşünmek kerek. Bir kimseni ıncıttım, ıncıtmadımmı? Bu insan maña ıncınğan olsa, men onı, yani aqsız yerge ıncıttımmy? Yoqsa başqa türlü aytmaq kerek edimmi? Bularnıñ episini, elbette, tüşünmek kerekmi, sayğılı cemaat. Bunıñ aqqında çoq şeyler daa aytmaq mümkündir, elbet, amma men qısqa kesip, artıq ezan oqula. Aytmağa isteyim ki, tefekkür, bu er bir musulmannıñ borcudır. Tüşünmek kerek doğrunı tapmaq içün bu dünyada. Doğru olmaq içün, doğru areket etmek içün er bir musulman teren-teren tüşünmek kerek. Bu peyğamberlerniñ sünneti, Quran-ı Kerimde ve hadislerde buyurılğanı dayın, em Peyğamberimiz, em diger peyğamberler er daim tüşüne ediler. Tüşünmek kerek olğanını ayta ediler. Ve bundan da ğayrı bu, bizim boyun borcumıznen olmaqnen beraber, aynı vaqıtta büyükten-büyük bir ibadet. Atta Peyğamberimizniñ öyle sözleri bar ki, dey ki, Tefekkür etmek, tüşünmek, doğru şey tapmaq içün, doğru yol tapmaq içün tüşünmek, bu ibadetten daa faziletlidir. Atta tefekkür de bir ibadet dep aytıla. Er bir musulman turğan yerde oturıp, yatıp, ibadet etmege istese, tüşünmek kerek. Sayğılı cemaat muslimin, Yüce Rabbimiz bizni epimizni bu yolda pekitsin. Amin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin.